Y Alex Rodriguez a train cu Barry Bonds como parti di su preparacion pa por yega spring training den bon forma, despues di tabata suspendi pa temporada 2024. Vocero di A-Rod a confirma cu A-Rod a consulta cu varios ex-hungador y entrenador mientras e ta sigui train duro ya cu e kier hunga, no bati so. Y Yankees a bisa, "Hey, ta DH so tin lugar pa bo." Y Crotales Taekwondo Center cu mas mucha pa train Taekwondo. Crotales Taekwondo ta train na scol basico na Kudawecha y mas cara nobo a yega pa train. Nos tin un bon apertura di aña, aña 2015 a habri bon, ya bo sa e muchanan ta bayendo bon den scol. Aña escolar a habri bon na october, november, december, anto nos tin un bon prestacion den muchanan, anto e pesey nan ta asisti, no? Esey ta parti toch positivo cu mas mucha ta join e deporte di taekwondo, no? Sigur, sigur. Esey ta nos intencion, no? Nos intencion ta pa haci e taekwondo na Aruba un tiki mas cu e hendenan por yega mas lihe. E muchanan ta yega djis pa deporte, ya, pero tambe nos kier desaroya e parti di arte marcial, ya, e disciplina, respet, e autocontrol, e self confidence, tur esey ta loke nos ta purba haci cu taekwondo. Tales ta train adulto y muchanan. Tuma tur hende cu por, pasobra e intencion ta pa nan desaroya nan mes e diferente partenan di taekwondo. Ya, bo tin loke ta e parte di figuranan o punsinan, cu tin muchanan cu ta gusta haci esey. Tin e muchanan cu ta gusta haci combate, cu ta esun loke nos ta wak e campeonatonan. Nos tin, na Aruba nos tin ongeveer 10 pa 13 campeonato pa aña, entre nacional cu internacional. Y esey ta un parte cu nos deporte, e parte di deporte ta purba pusha, e parte di deporte. Y tin e mas grandenan ta bin, e hendenan mas adulto, nan ta bin mas tanto pa self defense. Dis nan kier haci algo, nan kier haci con pa defende nan mes y nan kier haci algo pa movicion. Entonces e target e ta algo otro, no? Ya, bo no ta bay pone nan forsa nan haci cierto technieknan, pero si con nan mes por develop nan mes. Y corda, e maestronan di taekwondo, dannan grandi ta hendenan ya 70, 80 aña, no? Ta hendenan hopi grandi. E grupo kinan naturalmente competencianan den campeonatonan meta te na maart, poco poco bo ta bisa e nivel di training tambe ta subi y ora di cambia faha, cuanto tempo di training ta duna nan cada un pa cambia nan faha? Tur cos ta depende, no? Bo tin un evaluacion diario, continuo. Cada biaha cu bo ta duna les, bo ta wak kico ta e performance di cada mucha. Anto normal, minimal nos tin dos examen pa aña, e ta juni cu december. Esaki ta e muchanan di Crotales Taekwondo. Ronnie Bulls ta buscando un head coach.